My mother once said, what means most in life is what you have done for others. Ke na le wena motjha tsatsing la kajeno. Me ke go ra ke bua wena kajeno, o utlwe taba tseo ke buang ka tsona. Jwalo ka o le motjha o ina le matla. O ske wa leka wa batla tsatsi ya letjhaba. Letjhabe wena o shebile ka bophirimela. Ha ke tshwantsa letjhabe o shebile ka botjhabela. Hona o bolela hore o ske wa iphapanya dintho ha o di utlwa bile o di bona di etsahala. O ske wa sheba kwana ha mosadi a bolawa kapa ngwana ha bolawa. O ske wa sheba kwana ha monna a bolawa kapa ngwana moshanyana a bolawa. O lokela ho ema ka maoto o bue. O ske wa sheba kwana ha o bona motho o mo tsebang a etwa ke dithethefatsi di mo kgakgatha di bapala ka yena. O ske wa sheba kwana ke a o kopa re matsatsing a thata ona jwale tse motleke o ta ha wa tseba a kana go tsotlha ke mametse pina tse ka reng tsena go yo fihle molaetsa go nna ngwaneso sefate se keke sa inama hore gone go se palama go ya godimo sefate se keke sa kobea gore wena o kgona o palama gore o fihle godimo se o lokelang go setsa o qala fatshe ke a o kopa ka jeno ha o batla go hlwa sefate o lokela go qale fatshe o tla fihla godimo. A tree will never bend for you to climb to Somotauna. Bophelong ba hao o ske wa fetoa sera sa katleho ya hao. Ha o batla ho atleha ho na le dintho tse o lokelang ho di etsa hore o fihle katlehong ya hao. Ebile ho na le dintho tse o lokelang hore o di tsebe hore o fihle katlehong ya hao. Ho na le dintho tse o di tsebang hona jwale ke a o bona hore o batla ho fihlela katleho ya hao ka tsela e itseng. Empa ngwaneso ko mmamele mona hodima ho le jwalo ho na le dintho tseo o sa lokelang ho di etsa hore o fihlele katleho ya hao. E re ke phete ho na le dintho tseo o sa lokelang ho di etsa hore o fihlele katleho ya hao. Ha o ka etsa dintho tseo o fetoa sera sa katleho ya hao. O ske wa leka bophelong ba hao wa fetoa sera sa katleho ya hao. Bophelong ho na le dintho tse kgolo tseo motho o lokelang ho di hlokomela hore bophelo ba hao bo tsamaye hantle. Bophelo ba hao bo ske ba le mathata a mangata. Monne mong o kile a bua mantswe a mang a matla a re batho ba o hloileng a keke ba o hlola ha fela wena o sa ba hloi. Bana ha wena o ba hloya wena ka buwena o ba le mathata pelong ya hao, o ba le mathata moyeng wa hao, ho senyeha moya wa hao, ho senyeha pelo ya hao. Empa ntho e kgolo kore ba o hloileng bona a keke ba o hlola ha wena o keke wa khutlisetsa ka hore le wena o ya ba hloya. Ka nako tsohle ho na le ntho e kgolo bophelong e bitswang tshwarelo. Ha o tshwarela fela wa itukulla. Ho makgulong ke ile ka bua taba e mmatla hampe. No deposit, no return. Ha o sena ntho e kenyang ha ona ntho e fumanang. Ha o sa kenye thabo ha o no fumana thabo. Ha o sa kenye khotso mono ha o no fumana khotso. Ha o sa tsetele lerato ha o no fumana lerato. Ke ne ke tshwere yona ngwaneso. No deposit, no return. Le ona jwale ntse ke ditse le finiso boy. Ke bua ntho eno le ena ke re monna bophelong no deposit, no return. Kae kapa kae mo tsamayang teng o lokela ho deposita ntho e itseng o tse o fumana ntho e itseng. Belang wa jala o tsebe o kotula o etsang wena ha ba ke sheba ntho engwe mona o maram bana a o se mong ke a kgola ke bana ba bakana tlhapaneng a e bitsa ha ba re banka karete ya SASSA ona e shapa 051 man e shapa bohloko e ba lockdown e monate deposita lerato ngwaneso. Don't wait for the problem to solve itself. Never ever do that. Don't wait for the problem to solve itself. Tabo etsa phoso e kgolo motho e motle. Bothata bo rarolle. Jolo ka monwana ha o tjha. Ke ha tjha bohloko. Tlosa bohloko bono ka yona nako yona yeno.
o ske wa leka bophelong ba hao wa emela gore mathata a hao a itukise gona ka bona kena mathateng a hao wena wa lokisa ha o ka emela gore mathata wa tla itukisa o tla tšha ngwana mme ko jwetsa ntho e kgolo o tla tšha o tla nkgopola never ever do that ke qetile ha ke tšho jwalo ke a leboa tseba gore lerato la ka wena le leka na o bona moshimane wa ka bophelong ha ntho di etsa o sena sepheo ha ona mo ya nteng ntho e nngwe le nngwe na le sepheo go na le mo ya nteng purpose batho ba bangata maphelong a bona ba bolawa le sitiswa ke o hloka sepheo o bona ona jalo fumana motho a le kore a lahletswe ke tshepo maikutlo a ferekane bophelong ba hao lokela ba batla gore sepheo sa wa ntle lefatsheng mo ke eng wa bona di-company tse leng teng tse kgolo gona jwale tse ntseng di sebetsa ke di-company tse leng tsa tseba gore na sepheo sa gore ba the company eo e ne le e re ke nke mohlala ka wena jalo ka o compile mona o le CFM o lokela gore ha o kena gore jwale mona ke compilela thuso motaung tshwantse o mphe pina ka sepheo se ka mpapalla pina fela e be le sepheo sa gore gobaneng ke lokela go bapala pina eo gobaneng momamedi a lokela go imamela gobaneng e lokela go ba seale moyeng gobaneng wena jalo ka o le Films boy o lokela gore o i-compile o i-hlopise sepheo se tla o fitisa mo batho ba bangata ba kekeng ba fitla teng ko o jwetsa nnete ke phela ka sepheo Una ntho ke ena inqeta moyeng inqeta moyeng una ntho ke ena inqeta moyeng una ntho ke inqeta moyeng ke boramakayo inqeta moyeng ke bo mmalesha yo inqeta moyeng una ntho ke ena inqeta moyeng una ntho ke inqeta moyeng una linki inqeta moyeng una linto kien inqeta moyeng ha inqeta moyeng ayiwe hey ya uthwela tshisa